Relaksasi nafas. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana melakukan relaksasi nafas. Baiklah, kita tarik nafas, kemudian pada saat inspirasi kedua bibir membentuk seperti bersiul. Saya akan ulangi, yaitu tarik nafas dalam lalu hembuskan secara perlahan. Baiklah, saya akan mempraktekannya. Batuk efektif. Batuk efektif di mana batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernapasan pasien. Adapun dari batuk efektif ini adalah ketika kita melakukan pernapasan diafragma, kemudian ditahan beberapa detik, kemudian pada saat inspirasi kita hembuskan secara perlahan. Cara melakukan pernapasan diafragma yang pertama, satu taruh tangan di depan dada, yang kedua taruh tangan di perut. Kemudian kita lakukan inspirasi atau menarik nafas dan kita rasakan bahwa nafas tersebut mengisi bagian dada kita. Pernafasan diafragma ini kita lakukan paling banyak 2 kali. Pada saat melakukannya kita minta pasien untuk batuk secara kuat. Baiklah, di sini sudah ada sekutum pot untuk tempat sekret. Baiklah, saya akan mempraktekannya. Diusahakan untuk batuk sedikit kuat supaya sekret dapat dikeluarkan dengan baik. Apabila ketika kita sudah melakukan batuk efektif, namun sekret yang dikeluarkan masih sedikit, maka kita dapat melakukan batuk efektif yang kedua. Namun sebelum kita melakukannya, kita memberi waktu istirahat dulu kepada pasien. Pada saat sedang istirahat, kita dapat memberikan air hangat untuk pasien agar sekretnya dapat keluar dengan baik. Baiklah Bu, karena sekretnya yang dikeluarkan masih sedikit, saya akan mengulanginya sekali lagi ya Bu. Namun sebelum melakukan tindakan selanjutnya, saya memberikan air hangat ini kepada Ibu, agar nanti sekretnya dapat keluar dengan baik. Baik Bu, mari saya bantu. Untuk batuk efektif, kita dapat melakukannya sebanyak 2 kali. Tidak boleh terlalu sering, karena pasien akan menderita penyakit hipoksia.